Aimiso. Yila. Ayara nanu kaida wema. Kitii ake enkop. Neja. Eewuo ina dapa olameyu neor ina dapa lewa. Nejia dii. Ore ilapa shoreta, keton naa pesuja shoreta asujaa Kai naa kai. Taata etaa kesuja saai amu etuata naa nkishu, mekure naa eeta nkishu naadumuni. Kake mokure saai eeta entoki naa kanyoo naa metaa naa ekipuo ake aatoni. Ee, stress naa kiata. Kanyoo taa dii ninye ina? Kake eiting'o dii amu kiding'aka iyiook. Kanyoo tee ninye? Etaa dii kikweni. Ketii apa enkata naa mikikweni. Ore saai. Neeku taata kigira akweni amu eidipa naa dii eishua dii olameyu. Etaa ekiyeng'iyeng'a ake. Kai ina eton eji maape shoo. Etaa starehe lantern kadumunye ake naikusirie nkejek naitulia. Nedumunye. Amu kai ina eton epuoi naa netumutate ntokitin. Kinterua aboita onkituak, kira dii isumbuana enkitok oleng, kinterua aboita onkituak. Neiteru enkitok ijo kai nadumakino olayiok lenyenak. Nejia naa dii ake etiu kuna nakaibala. Ena teene. Iyiolo ajo kaata enkitok, etara keeya. Mokure naa dii saai iyata. Nena dii enkayioni. Keewuo enkayioni? Nena dii enkayioni. Olnele? Papa. Supa. Ero. Supa. Mokure apa ilo iyie erosho. Kanyoo kipuo aajoki nkishu naagira aamuta? Kanyoo? Pee milo doi adol nena tokitin natii. Nikipuo shoo eshomoita nkishu nkaro nikingil aaponu egira aitoti emerama duo nkituak. Era toning'o mpango inyi oo ng'utunyi. Kajo ketoyio ena. Mara doi omoni, era toning'o naa kaata ilarin kumok, era naa kara ng'en. Era amaa Kegira aiko olorere. ena ayioni pii kake keeta orkiti omon ogira aipanga ong'otonye naa kaalanaki dii nkituak amu kelo ake niroro enkitok naibung ilomon naibung. Kiyieu nikigor ena kai iko. Keeta ake irkuti omon oosita ena ekiliki ena ayioni. Ore amu ira ake olchore Ekiliki. loltasat. Ero ekiyiolo todua papa lino naa Nena dii aliki. Maa kajoki oshi ore kuna kishu kumok nikiata. Ama oltung'ani oota nkishu 600, emimir 300 ninyang'u emplot nishet. Etumutate naa. Ore peelotu olameyu neme ena plot. Emplot naa kishu emplot. Ero keyang emplot. Kishu emplot kule. Ama kuna kunyi niking'ua, emiking'ua duo enkunyi nikindim aataramat. Ore eninko iyie? Amu enelotu naake olameyu eyaka enaa tenakata. Neeku enaikash enikimir enkunyi. Najoki ena ayioni peelo nkishu pee ereu nekua kishu nekua apa natii idia ale Tarakeya, idia kitok kiti, nejoki ng'otonye pee melo. Naa nanu otejo olopeny enkang. Neeku etaa ng'otonye naitore enkayioni. Naa kening'isho apa ena ayioni, ore peelotu ena ayioni aaku ijo keibung'a duo enkitok, meeta enoshi ake olee lenkitok. Neiteru enkayioni. Ero homo, omoyiai kule kwa kuo, omoyiai kule lokuo, amu eton ntare nai naa kiata. Nchoo elalak. Nchoo elalak. Nindia, kaata dii idia nkae kitok. Ena. Ore naa dii peetu alo amu kagira ena kitok aitanyamal, nemayian nening ena ayioni amu kagira aitanyamal oleng naa Kelo doi aliki ena ayioni ng'otonye amu kajo kelo aliki naa kemoda. Eji najo apa nanu, ore amu kaagira ena kitok aitanyamal, kalo idia nkae kitok. Enda. Neeku naa ore oshi enyamali idia kitok, atemena dii idia kitok. Atemena. Kitemena. Atemena amu ore naa kitambo ake ele kiu taata ajo oltarake. Amu kelakua Ore paajo adol, anaure, najo alo abaya amu ore naa orkasi. Neeku naa. Naa ore naa olee naa, amaa naa olee. Sile kegol naa dii amu ejo dii metaa dii oshi ejo olee kejo olee. Kumok intokitin naajoki olee. Neeku malo oshi ore enkolong nitaji inyi magol oleng. Eitu aok supu, nemailep. Ejo dii ketii nkuti supui ake enakop naa sidain ake inoshi naa naitagol lelo. Eok naa dake mpaka nemoku osesen neeku ilo ake. Nelo airriang'a airrong'irrong. Ina naa enyamali. Etaa ejo adake peeku dake kusha wewe. Kitepedakine. Kaalo naa elito iyie. Akira aikunari. Etaa elito. Enaalo naaji ing'ua entawuo erong aidi. Kajo ira siai idol oleng. Enaalo naaji ing'ua. Esiai naa maata. Emiata ake esiai iyie. Maata esiai. Esiai. Kake sidai dii kiriko. Tapala dii.